Amek, yeɛni akkit, yeɛni ddunit akk tudert-agi akkit, deg wasmi ttuɣ ur rbiḥeɣ. Yerna deg tmurt-nneɣ, yella uqbel ad tzewǧeḍ, yella après ma tzewǧeḍ. Uqbel ad tzewǧeḍ, amack-itt ddunit. Asma ad txeṭbeḍ kan, lbacaca, rriḥa, lḥanana, lɛaṭifa. Aywa, asma ad d-taweḍ s axxam, les couches, les problèmes, lmacakil. Déjà, ccerṭ amezwaru ttaken asma ad d-leḥqent s axxam, waqal. Tura, zik-nni, amek tilawin amek i zewǧent? Ad ak-tini ma d axeddam, ma d argaz lɛali, ma d mmi-s n tfamilt, ma d mmi-s n laṣel. Tura xaṭi, awa xaṭi. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Tura amek i qqarent, amek i qqarent? A yemma taɛzizt. Yemma-s deg uxxam, ala. Tesma ilaq ad d-ilal wergaz, ilaq tura ad tɛici taxda, ilaq ad, amdan yeslal-d, ilaq tamellalt. Ilaq ad yili yesɛa ula baba-s d yemma-s bac ad izweǧ. Wagi ccerṭ amezwaru, baba-k, yemma-k, ala. Ça veut dire, ya wallah, yerna ddemma, iḥeqq Sidi Rebbi, yerna ddemma, izwaǧ, izewǧa, ya wallah, yerna ddemma, iḥeqq Sidi Rebbi, yerna ddemma, izwaǧ. Ay axxam-iw, ay axxam-iw, izdeɣ ḥamu deg umkan-iw. Ay axxam-iw, ay axxam-iw, i yi-ɣaḍen d arraw-iw. D acu d akka trisudi-agi tura? Ad txedmeḍ di libis. Tamaẓer, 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 d keččini. Amek? Ana tura txedmeḍ ara. Ajmaɛ liman n Rebbi, ya lukan teqqimeḍ akka deg ubrid n Balak, zma k-xedmen d arugar. Jmaɛ liman n Rebbi, ad k-xedmen d arugar. Nekkini neɣ? Nekkini xedmen d arugar. Ḥqer bala nara ɛṭik ṣaḥ. Salam ɛlikum. Ana, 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 ɛeslama-k. Ɛeslama. Ababur nniḍen am keččini, ana. Asliɣ-ak-id, ana tḥekkuḍ merra tameṭṭut-ik, acu i k-yuɣen, a Ɛmer? Acu i k-yuɣen akken? Allah ar tixer kan. Jmaɛ liman n Rebbi ar sɛiɣ d les problèmes. Ma teqqar ara tesɛiḍ lmacakil d tmeṭṭut-ik. Non. Yeɛni? Sɛiɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Nekkini beddant d amuckil tedduɣ, d amuckil. Yeɛni, yeɛni. D amuckil sɛiɣ tijrayin. Safi, tesɛiḍ lḥaǧa acu i yesɛan lmacakil. Ad terwel, ad terwel ɣer uxxam tura. Amek? Ad tesserwel merra, merra, merra. Anita? Atan lweḥc-nni sɛiɣ deg uxxam. Aniwa? Ana, aniwa? Tameṭṭut-iw. Ẓriɣ mi ara kecmeɣ s axxam. La, mon ami. Mi ara kecmeɣ s axxam, sɛiɣ tawwurt d'entrée, après d couloir, après sɛiɣ ṭṭaq en face, akka. Ad lliɣ la porte d'entrée, ad kecmeɣ, ad kkeɣ ṭṭaq, as-tiniḍ d lkurantin ad d-iɛeddan. Ajmaɛ liman n Rebbi ar kif kif. Yak tameṭṭut-iw ur ttemxaraḍ ara akk. Ur ttemdaṣar ara akk. Akken axir, akken axir, neɣ? Akken axir. Profiter. Atan uqbel, uqbel, uqbel ad taɣ. Atan ad tesserwayet. Ad tkellex fell-i. Amek? Ad naf taṭbibt. Rebbi akka. Ur sɛiɣ ara ḥetta taṭbibt a sidi. Acu kan, acu kan. Tilawin teddunt s levwal, neɣ? Tilawin teddunt s levwal. Tameṭṭut-iw tedda s ubluz acebḥan, n lejwab izeggaɣen, as-tiniḍ d tabucri yuɣen. Allah ar-ak. Akcem qqar akkagi. Nekkini, uqbel ad tt-id-aɣeɣ, setta tekwafurin i yesherren fell-as. Jmaɛ liman n Rebbi ar setta. Aya ɣaya azeggaɣ sya, aya ɣaya xuxi sya, aya ɣaya zenǧari sya, aya ɣaya ckuḥ-is yuɣal akka. Asmi tewweḍ s axxam. Premier jour, nniɣ-as ruḥ ad tessirdeḍ. Nnak xaṭi. Nniɣ-as ruḥ. Deuxième jour, nniɣ-as ruḥ ad tessirdeḍ. Nnak xaṭi. Troisième jour, nniɣ-as ruḥ, tugi, nniɣ-as akka. Acu ma s-tewwiḍ? Ur tt-wwiteɣ ara. Tessared udem-is. Ccbaḥa akk iruḥ daxel lavabo. Ɣucceɣ lavabo. Ɣucceɣ lavabo. Imi s-iruḥ daxel lavabo. Ad ddmeḍ asifu, ad t-id-tezwiḍ, ad t-id-terreḍ. Azmer, ɛni zzin ma iruḥ. Tixer kan. Ana yani yiwet tikkelt, ana ṭṭef-iyi tawla. Helkeɣ ciṭ, ciṭ akka, wala. Tixer kan, llan ila nekkan da, ya. Nag teṭṭef-iyi tawla. Après, tezzi nnig uqerruy-iw. Tezzi nnig uqerruy-iw. Nara tezzi, as-tiniḍ d taqerrabt. Ya. Après, nniɣ-as, agad Rebbi, xmi ciṭuḥ les moyens, aql-i skat-iyi tawla. Ẓid acu i d-tenna tmeṭṭut-iw, neɣ? Tenna-d, laqen-ak les analyses, les analyses, les analyses. S leɛqel kan, s leɛqel. S leɛqel. Akcem qqar tleḥqeḍ ar les analyses. Neɣ agad a Rebbi nṭerreɣ. Agad a Rebbi sufriɣ. De toute façon, tameṭṭut-iw d yemma ur ɛdilent ara akk. Am win d-iwwin Bruce Lee i Jackie Chan. Jmaɛ liman a Rebbi akk s les combats. Ussan iɛeddan nuɣ-d s tmermiḍin. Efk-as-tt tagi. Efk-as-tt tagi ccut. Ṭak. Kcem-d ar uqerruy-iw. Yelha, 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 ciṭ n l'animation deg uxxam-nwen. Aḥeqq Rebbi mi ruḥ ar usudur gezmeɣ-tt-id. Aḥeqq Rebbi da 3 jours, aqerruy-iw daxel tmermiḍt. Akken axir, akken axir, akken axir. Akka mbeɛd rriɣ-as tajmilt i tmeṭṭut-iw. Xedmeɣ taɣect fell-as. Rriɣ-as tajmilt tameqqrant. Amek i tsettem, amek i tettɛicim, amek? Ur nettɛic ara. A tameṭṭut-iw mi ara s-d-awiɣ, ẓer amek i tettett tmeṭṭut-iw neɣ ẓer, ẓer. Ayen bɣiɣ ad fkeɣ-as-t-id, ata amek i tettett tmeṭṭut-iw, ha. Ata, ata sinǧabit, a mon ami, ata sinǧabit, ha. Ata sinǧabit i d-tuɣ. Ad nersu fri. Akcem qqar tsettem. Yak ulac wi d-islan. Ulac, on t'entend kan. D ṣṣeḥ. Tanemmirt. Ɣer lǧiran, nettɛawad nehder. Aql-aɣ deg uxxam normal, nehder. A mon ami. Anɛam, oui. Deg wasmi tt-uɣeɣ, tessen frites omelette, omelette frites. Jmaɛ liman. Frites omelette. Omelette frites. Frites omelette. Omelette frites. Frites omelette. Omelette frites. Frites omelette, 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 omelette. D rebɛa iferrawen la salade, d aɛeqqa uzemmur. A mon ami. Anɛam, a mon ami. Lukan ad ṭṭallen idammen-iw, ur ttafen ara A positif. Ay afen A omelette. Jmaɛ liman a Rebbi, a mon ami. Idammen n jeddi, idammen n jeddi, lejdud-iw. Ad beddel-iyi-ten. Nniɣ-ak rriɣ-as tajmilt i tmeṭṭut. Ata. Amek i s-nniɣ, neɣ, neɣ, neɣ. Zewǧeɣ ferḥeɣ, la ččenčun iḍebbalen, ziɣen wwiɣ-d llefɛa, tesserwa-yi lemḥayen. Ad d-ḥkuɣ asmi tt-ḍelbeɣ, tuɣal-iyi d lemri. Ay uqbel ad tt-issineɣ, teqqar ulac am kečči, mi d-addaseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili. Mi d-addaseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili. Kellfeɣ-am Rebbi tteryel, terwiḍ-iyi axxam-iw. Lqut-im merriɣ yeɣmel, akurur n uɛebbuḍ-iw. Tedder yineqqim leqbel, tezrem tudert-iw terwi. Tedder yineqqim leqbel, tezrem tudert-iw terwi. Ay aprusi n lebda, ul-iw fell-am d aberkan, tezdeɣ-iyi am twekka, yettɣiḍ wergaz ur yuksan, mi d-yefka Rebbi ssebba, ad tefruḍ yewweḍ-d lawan, mi d-yefka Rebbi ssebba, ad tefruḍ Lbaraka deg leɛmur-nni. Ya Rebbi, ǧǧiɣ lbaraka, ncallah. Allahumma amin. La, ma ttɛicin. Wallah. Deg tagi-inek, taɣect-agi-inek. Tḥuza-yi, ḥuseɣ xebceɣ akk zdaxel akk, xebceɣ akk. D aḥekkak, d aḥekkak. D aḥekkak direct, a mon ami. A mon ami. Naɛam, a mon ami. Ad nekkini xemmeɣ akka fell-as taɣect am tagi. La, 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 taɣect. Ouais. Mi d ay-tenniḍ, yemma-k ad tt-rreɣ d yemma. Mi d ay-tenniḍ, yemma-k ad tt-rreɣ d yemma. Mi d-tewwḍeḍ s axxam, tuɣaleḍ-iyi d lafɛa. Wellah ar mi fruɣ deg wass lɛid lmerɛa. Ya la la la, wagi d zzwaǧ a yemma. Mi d ay-tenniḍ, nnig-k ḥedd ur yelli. Mi d ay-tenniḍ, nnig-k ḥedd ur yelli. Mi d-tewwḍeḍ s axxam, i tḥemmleḍ-d lkuṣufi. Wellah ar mi fruɣ zdat n Ḥemrawi Ḥabib Cawqi. Ahla papa lkasmaṭa. Ahla, la, c'est bon. A mon ami. A mon ami. Naɛam, a mon ami. A mon ami. La, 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 la. Zik-nni. Zik-nni tameṭṭut taqbaylit. Zik-nni tameṭṭut taqbaylit tettṛebbi-d leǧyal. Tura tameṭṭut taqbaylit ad tṛebbi-d at leǧyal, a mon ami, at leǧyal. D widak i iɛeddan, d widak i iɛeddan. Axaṭer beddlen-as lɛeqliya. Zik-nni tameṭṭut taqbaylit, d nettat i gardin taqbaylit. Grâce à nettat i mazal ameslay n teqbaylit yedder tura. Akken yebɣu mmi-s yeffeɣ ɣer berra, ad iɣer taɛrabt neɣ ad iɣer tarumit, d ulaqrar ad d-ikcem tameddit deg wass, ad tesɣim tgecrart-is, ad s-teḥku tamacahut, toujours aqbayli yettenkar s teqbaylit. I tura a mon ami, ma tebranci ar Imaṣriyen akked Iṭurkiyen, anda s teqbaylit a mon ami? Ça veut dire nettɛici s teqbaylit, nettxemmim s tṭurkit, a mon ami. Fuḥen yixxamen, a mon ami, fuḥen. Kra n yixxamen kan, mačči merra, mačči merra. Yak mačči merra, kra n yixxamen kan i ifuḥen. Tesɛam aqjun? Nesɛa. Nesɛa. Wallah. Aqerbal yella. Ubalkun, tesɛam abalkun? Yella ubalkun, yesɛa kan 4 mètres. Aqerbal yella. Yuɛer neɣ yuɛir ara? Ubalkun. Aqjun. Ala, yuɛer. Wallah. Yuɛer. Yesɛa les fleurs? Uqjun? Ijeǧǧigen, ijeǧǧigen. Uqjun, mačči abalkun, abalkun. Yesɛa aqerbal, yesɛa. Yesseglaf ih. Ubalkun? Aqjun, wah. Yesseglaf ih. Allah ṣṣeḥ, Allah ṣṣeḥ. Deuxième étage? Uqjun? Ata ɣef ubalkun, ɣef ubalkun. Deuxième étage. Allah ṣṣeḥ. Vacciné. Ubalkun? Amek tebɣiḍ ad msefhamen, wakk ad msefham akk. Ata ɣef uqjun, mačči ɣef ubalkun. Ana ssufeɣ di leɛqel, les questions, les questions. Aw, s leɛqel kan. D aqjun neɣ d taqjunt? Ubalkun. D abalkun neɣ d tabalkunt? Abalkun neɣ d tabalkunt? D aqjun. Ay abandi. Ay saloperie. Ay saloperie. Ad k-d-iniɣ, mi d-tkecmeḍ seg lina, sḍelmeɣ ciṭṭaḥ tameṭṭut-ik mi k-tebra. Oui. Tura ufiɣ-d belli tesɛa lḥeqq. Mazal, mazal, mazal ur nefra ara ay aburneɣ, mazal. Ah oui, mazal. Lmacakil, macakil. Leɛquba, ncallah, ar tifrat. Ncallah. Ncallah, Allahumma amin. Awal ikker wawal Rebbi, ncallah. Ncallah, ncallah, wallah. Ça va, kit? Ça va, keččini, ça va? Wallah. Anɛam, a mon ami, a mon ami. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Deg wanisi kem ulac uɣilif? Nekkini? Nekk n Tizi Uzzu. N Tizi Uzzu. Ɛliha. Ouais. Ɛliha. Yak seg wansi akka ɛni? Aniwa? Keččini. N Bgayet a mon ami. Ouais. Ma Bgayet sɛan irgazen a mon ami. Wala Tizi Uzzu sɛan irgazen a mon ami. Ur sɛin ara irgazen akken i sɛan kunwi a mon ami. Ar sɛan irgazen imeqqranen, ruḥ ad testeqsiḍ a mon ami. Ruḥ ad teẓreḍ ttarix ad nicci. Ruḥ ad teẓreḍ la révolution acu i texdem a mon ami. Akked asuqu a mon ami. Belleɛ. Nɛak nesɛa irgazen. Ala qader iman-ik. Ala zmer ma ara. Acu d akka racisme-agi? Ala acu d akka racisme-agi? Ala, ala, iḍan, ɣas akken d-yiwet n ccetla, d lɛibad mnasafen. Nekk ay aḥbib n Buci, keččini n Tizi. Nekk ay aḥbib n Tizi, keččini n Buci. Negra-d nettnaɣ gar-aneɣ, wi iṣeḥḥin d aqbayli. Ḥricen ɛeddan zdat-neɣ, askikiḍen n Bwaǧi. Win yettun ad yemmekti, deg-neɣ ayen ixedmen, tebḍa nefka-yi-d Tizi, Tubiret maca tzeglen, ḥader igrur. Teḍra-yaɣ am la diarrhée, tuzzel tɛebbeḍ dayman, mi nekker ad nruḥ ad nesli, aɣ-d-teḥres nuɣal daɣen. Mi nekker ad ndimari, tekkali-yaɣ deg usawan, imi d ikurdan nekni, d afell-i ṭuksi ɣ-ilaqen. Nekk ay aḥbib n Tizi, keččini n Buci. Nekk ay aḥbib n Buci, keččini n Tizi. Negra-d nettnaɣ gar-aneɣ, wi iṣeḥḥan d aqbayli. Ḥricen ɛeddan zdat-neɣ, la skikiḍen les budgets. Nekk ay aḥbib n Tizi, keččini n Buci. Nekk ay aḥbib n Buci, keččini n Tizi. Negra-d nettnaɣ gar-aneɣ, wi iṣeḥḥan d aqbayli. Ḥricen ɛeddan zdat-neɣ, la skikiḍen les budgets. Allah yarḍa ṣṣeḥḥa, mon ami. Mon ami. Naɛam, mon ami. Tizi Uzzu sɛan irgazen, fkan-d irgazen d ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mon ami. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, mon ami. Ula d Bgayet fkan-d irgazen imeqqranen. D acu i ɣ-iqemen akka? D acu i ɣ-iqemen akka? Gar Tizi Uzzu, Bgayet, Tubiret, ḥaca lmacakil. Acu i yeḍran akka? Wac kayen? Ẓriɣ d acu i yeḍran. D acu i yeḍran? Zik-nni nettṛebbi-d irgazen, tura nneqq irgazen. D aya i yellan. D aya i yellan. D aya i yellan. Anuga nezdi, a mon ami. Anuga nezdi. Awigad ɣ-isgugmen, a mon ami. Ad nettak-asen afus. Ad nekkat-asen afus, a mon ami. Acu i d-nhedder akka? Tameṭṭut, a mon ami. Normalement, argaz yeḥlaǧ tameṭṭut, tameṭṭut teḥlaǧ argaz. Ur yezmir ad iɛic urgaz bla tameṭṭut, tameṭṭut tezmer ad tɛic bla argaz. Akk ssawḍen ar ixxamen-nneɣ, ferqen-aɣ gar urgaz d tmeṭṭut. Amek ur tebɣiḍ ara ɣ-ferqen gar Bgayet d Tizi Uzzu, a mon ami? Uk, neɛya, neɛya. Ɣef xir, ɣef xir, ay la faute-iw nekkini. Amek i k-ferqen? Ad ruḥeɣ ar tilivizyu n Lezzayer, ad d-ḥkuɣ, ad d-iniɣ akk ayen i d-ɛmer d Izzayriyen. Ula d nekk ad ruḥeɣ ar tilivizyu, ad d-iniɣ ayen yeɛjeb. Ur zmireɣ ur sɛiɣ. Xdem-iyi-d kan lkuraj. Xdem-iyi-d lkuraj, ad teẓreḍ. Nekk ad fkeɣ lkuraj. Keččini efk-iyi cwiṭ n ddreɛ. Ddreɛ yella. Ad nɛeddi deg tilivizyu. Ad nɛeddi s ddreɛ, s ddreɛ. Sûr? Wala ur d-qqaren akka. Ur ttagad ara, mon ami. Neɣ xdem-iyi-d kan ciṭan n lkuraj, ur tɛeggiḍ ara tsemmiḍ. Muqel. Anɛam, mon ami. Dinna xaṭer. Dinna ɣer tilivizyu n Lezzayer. Tina qqaren-as lmu'assasat lwaṭaniya li qaṭɛ llisan. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ. Non, non, oui. Ur tezmireḍ ara. Ad truḥeḍ ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ, a mon ami, ad k-ṭṭfen. Ad teččeḍ lmaqarun! Allez. Lmaqarun! Nǧeɛl wa tura. Ad nẓer tura ma ṣṣeḥ d argaz, ad dduɣ yid-k ar tilivizyu neɣ xaṭi. Atan tewweḍ ar tilivizyu, par exemple, matalan, par exemple. Rebbi ur ttqeddir ara, Rebbi ur ttqeddir ara. Rebbi ur ttqeddir ara. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ dinna? Ad d-awiɣ isefra. Ad d-awiɣ isefra. Ḥeznemt a lxalat. Ḥeznemt a lxalat. Buḥu yessefraw. Ẓer acu ak-d-nniɣ, zemreɣ ad d-awiɣ asefru, ad tkupi trisiti abrid. D disjoncteur di cama. Nekter. Wallah ar ṣṣeḥ. Nekter, xeddmeɣ la masse. Akken amek tika usefru-agi ad d-awiɣ akka. Ad-d-awiɣ yiwen, qqar-as beddeɣ ɣef teẓrut mala. Qqar-as beddeɣ ɣef teẓrut mermaleɣ, ner cwiṭ grarbeɣ d asigna, inna i tt-ixedmen. Kecmeɣ di lebḥer ɣerqeɣ ɣef tin ɛzizen. Kemmleɣ abrid nerner s tikli, tedduɣ ur ẓriɣ sani. Ttwaliɣ akk igenwan. Mi d-zziɣ d ubrid-nni, ḥaneɣ ner ḥeṣleɣ d ayen iɛerqen ula d ussan. Azekka-nni ṣṣbeḥ mermel mi d-kkreɣ, uɣaleɣ kecmeɣ ɣer daxel ɣer texxamt, a sidi. Mbeɛd ruḥeɣ lliɣ tawwurt, mbeɛd fermiɣ-tt-id. Après kecmeɣ ɣer daxel iceṭṭiḍen, après rriɣ ṭṭaq. Après azekka-nni ṣṣbeḥ mi d-kkreɣ swiɣ lqahwa, a sidi, akken rubulot. Akken, akken, almi ɛyiɣ. Almi ɛyiɣ, après uɣaleɣ-d. Ilha, ilha. Ilha wasmi asefru-agi, neɣ? Wagi d asefru, mon ami. Remarquiɣ kra n wid yettɛeddayen deg tilivizyu n Lezzayer. Ma d les chanteurs-nneɣ féminisés akk. Ma akk ad ixeddmen isura. Smeɛciqen akk, d imaṣriyen, Allah ibarek. Ixuṣ-iyi umdan. Ma d wigad ixeddmen la comédie, heddren ḥaca ɣef uyuẓaḍ d wučči. Anwa ixeddmen la culture kabyle, anwa d-ihedren tidet teqbaylit? Asefrag amaga, ma mon ami. La, mon ami, la. Nekk ad kecmeɣ ar ṭwal ad xedmeɣ 10. Amiga. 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 Amiga dagi d axir. 10 n amiga. Ouais. Surtout ma ciḍi ferfer ad xedmeɣ 20. Aja d refd aserwal, wa tẓemmeḍ deg wara xir deg wara. Refd-it mliḥ, cedd-it mliḥ. Sfliksiɣ-as. Sfliksiɣ. Aja, efk-as, efk-as ṛṛuḥ. Efk-as ṛṛuḥ, efk-as ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ. Err taɛebbuḍt i ciṭuḥ ar daxel. Ṛṛuḥ. Ala? Respire, respire. Ṛṛuḥ. Respire, après désespère direct. Deg wasmi d-luleɣ désespère.